Tukithii na mbere, akari ma gicigo bunge kia Tharaka ni mauritie Rais William Ruto na Professor Kithure Kindiki magerie kuruthana karugi kiri unenkaniri wa maratathi ma migunda kana title deeds, nikenda kurigiria ndua iciumagira, bamwe na nkinyagia gutigira uthii na mbere ni kwithirwa ukimakinyira. Kagitani o kau ni macoketie mauria gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki amarikanage kiri unenkaniri bwa iti cia uminista Paul Kabithi na nteto tariria. MCA wetu twamuringire kura, twamunenkere kura cionthe. Itukwenda inya nawe kanso mono mono, aturaithirie no atwanya na tio twona no wona antu baingi mono bandikagwa inya gwa kanso, barutaga ngugi inya thokoni cietu mono. Lakini anya gari aba no omwe aonekaga. Gaturigara au ituringaga kura gaituteaga. Iwandini ya Chiakariga nturani ya Nyagari, Mukuru ti Kang'enyoni na Murinda bakiruta mbitwa kiri ntongoria ciao gutigiri bakubondokiria metho ntere ino. Ara baugite tontu batwire gutarogia na muntu umwandiki thirikari ya kaunti kuuma nturani ino. Tutionete gauki gaku, ona Mariana tutona Njuki. Thino Njuki itwone uki, turie tubae. Uki bwaku bwana Njuki. Nawe kaunti Muthomi Njuki, itukuromba wigua no atujukirie muntu naaga. Ana wau inkari ciake tutiucionaa na atupete ngugi, tukimenyi twamuthurire ta baugire ituge kura ciake nchoncho itwaugire, lakini itweterete twona bwa akarutha. MCA, Zaidi Mutwiji uri muntu mwega, wi mukuthuki Ngai, thirikari ya Njuki ikithi kuundwa thaino, Igua uria ugo, tugwakirisha antu ba Nyagari, Kang'enyoni, Murinda na Iti, na kona Mukuruti. Ministers bakiandikwi bwana Njuki, ona tuo twone mwana wetu umwe bairi, bantu baku bwana ZDM. Na tugatura na kinya 2027 tugacokia kairi bwana ZDM, na kona na ba Njuki tugabacokia kairi. Ikagitani waku, ibauritie ntongoria wa ino gutigiri bagukuthakuthia maobisi ma minda ni kingo kinyamara kia ntiga cia minda ciumba kuthira. Kindiki uri thirikari ni thaino ndeni. Kindiki aria na Ruto bwega, Ruto mucore waku, ona twi mucore wetu, tari president wetu. Aombe gututethia bwana Kindiki, ona twi Murinda, twone title deeds. Ta guku ungi ndeni ya Kenya, na kenda tumba kuthomithia ana betu, na gwitethia na title deeds cietu. Itura kiriro gikinene, bekamataga mirigo, bagitiga curia ikirungura riko. Nontu bwa kwirwa nthiguru ti yago, niku bakuririte, niku baciaririte. Indi bwana mheshimiwa, raithirie bwega wone kaia gatukaumira nako gataitu. Nontu mwindu utirathaga weru, weru burathaga mwindu. Kenda bo 10 ekuru ba ntigwa ntere ino. Ata antu bateanirue, turirikaneni itu anene betu Susan Mwindu. Uturirikane, twina aana twathomithirie, bari guku micii ka bacuraga ka barimaga tukirima. Ruji turirikaneni, twandikire nwa twiri tuthatu, na ati tukareta baa bangi. Tukire, turi ekuru ba ntigwa bari ku, batikwiyumbira, tutetherieni, ena ekuru ba ntigwa batikuumba, bututetherie na twing'ang'ane na kuthomithia, turi ekuru ba ntigwa, na rwana rwathoma, rwarikia kuthoma, rwicoka mucii kurima tukirima. Indi tutetherieni. Nkiripotera Uru TV kuuma ntere cia Tharaka, mbitagwa Paul Gwa Kabithe.